Наркотик сутса укҫа ӗҫлесе илме хӑтланнӑ студента тытса чарнӑ. Наркӑмӑша интернет урлӑ сарнӑ. Каччӑ ӑна пытаракан пулнӑ. Кун пек чухне сутаканпа туянакан тӗл пулмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа студент хӑйне тытаймасса шаннӑ. Виҫҫӗмӗш курс студенчӗ радиоэлектроника тата автоматика енӗпе аслӑ пӗлӳ илнӗ. Оперативлӑ служба ӗҫченӗсем патне Шупашкарта пӗр ҫамрӑк иккӗленӳллӗ япаласем хурса ҫӳрет тесе шӑнкӑравсем килнӗ. Ҫур ҫул сыхланӑ ӑна. Ҫурла уйӑхӗнче Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче наркӑмӑша хурса хӑварма тытӑннӑ чухне наркотӗрӗслев службин ӗҫченӗсем тытса чарнӑ. Студента 11 ҫуллӑх ҫирӗп режимлӑ колоние ӑсатнӑ.